Kati pausiku pali nkudza. Nthawi zambiri anthu akhala ali mkalasi ndi kamphindi kakatsapa ng'ono kuti belu lowerukira limveke. Anthu amamba kulongedza katundu awo pomenyetsa mapazi pansi nkumamenyetsa kuonetsera kuti nthawi yoweruka yakwana. Paliyang'ana dziko lapansi m'bale wanga likulongedza, iwenso usakhale chete. Bungwe la wacho latulutsa ganizo lawo lomveka bwino, pa Chingereza kulitchula kuti the final crowning act, kapena kuti chochitika chotsirizira. Ndi akuchitchula kuti Zero Carbon Sunday, zekaso. Kuli msonkhano pa 21 April 2021 komanso wacho iya yaku India ayika mutu wawo akuti save fuel, kapena munjira ina afuna kuti mafuta asagwiritsidwenso ntchito pofuna kupewa carbon. Saudi Arabia nakonso akhazikitsa mfundo zawo akunena kuti zero carbon city. News za CBN akufotokoza za nkhani ya kusintha kwa nyengo ndi akunena kuti pandemic lockdown needed to meet Paris Agreement, kapena kuti kutseka kwa maiko chifukwa cha mliri wa COVID-19 zikuyenera zitsatidwe ndithu potsata mfundo zimanagwirizana ku Paris. Mabishop akumaiko aku azungu European Union ayamba kufuula kuti tsiku la Sunday likhazikitsidwe mungalamulo. Gulu la European Sunday Alliance akhazikitsa mfundo zawo. Kuli kagulu kena kamene akutchula pa chizungu kuti Green Sabbath Project, kapena kuti sabata lodzazidwa ndi chilengedwe. Afunsa funso lawo mchingerezi akuti is it time for a universal day of rest? Kodi nthawi yakwana yokuti tsiku limodzi lakupumula likhazikitsidwe ku dziko lonse lapansi? Nayonso mfumu Francis sakukhala chete, afotokoza mawu ake akunena kuti mzinda wa Vatican nawonso wakhazikitsa mfundo zake pa nkhani ufuna kuti carbon asafalikire ku dziko lapansi. Nawonso akunena kuti net zero carbon emissions. Ku dziko la America zikuchitika zokhuza maukwati. Naye Joe Biden akuvomereza mfundo zimangidwe zonena kuti anthu amene afuna kukwatira amuna okhaokha, akazi okhaokha, ufulu wawo ukhazikike. Bali wanga zonsezi zikuonetsera kuti dzikoli likulongedza. Ndikuwerenga nawe Mateyu chapter 25 verse 1 mpaka na 13. Pomwepo ufumu wakumwamba udzafanizidwa ndi anamwali khumi amene anatenga nyali zawo natuluka kukakumana ndi mkwati. Ndipo asanu a iwo anali opusa ndi asanu anali ochenjera. Pakuti opusawo mmene anatenga nyali zawo sanadzitengeranso mafuta, koma anzeruwo anatenga mafuta msupa zawo pamodzi ndi nyali zawo. Ndipo pamene mkwati anachedwa, onsewo anaodzera nagona tulo. Koma pakati pa usiku panali kufuula, onani mkwati, tulukani mukakomana naye. Pomwepo anauka anamwali onse amenewo nakonza nyali zawo. Ndipo opusa anati kwa ochenjera, tipatseniko ena mafuta anu chifukwa nyali zathu zili kuzima. Koma ochenjera anayankha nati, kapena sangakwanire ife ndi inu, koma makamaka mukani kwa ogulitsa malonda mukadzigulire inu nokha. Ndipo pamene iwo anali kumuka kukagula, mkwati anafika. Ndipo okonzekawo analowa naye pamodzi mu ukwati, ndipo anatseka pa khomo. Koma pambuyo pake anadzanso anamwali enawo nati, Mbuye, Mbuye, mutitsegulire ife. Koma iye anayankha nati, indetu ndinena kwa inu, sindikudziwani. Chifukwa chake dikirani, pakuti simudziwa tsiku lake kapena nthawi yake. Kwa masabata angapo takhala pa verse 6 pamene timonikira nkhani ya pakati pa usiku. Taona zinthu zingapo kuti dzikoli zochitika zake zonse zikuonetsera kuti pakati pa usiku payandika, pakati pa usiku pafika,
ndipo pafika pachimake penipeni. Komano tsopano mu tsiku la lero mene pakati pa usiku padafika mufanizo wa namwali khumi ili. Pakati pa usikupo padamveka mawu akufuula kuti onani mkwati, tulukanuka komana naye. M'bale wanga, kuti ukamawerenga fanizoli umadzifunsa iweyo kuti ndi ndani amadafuula pakati pa usiku? Popeza anamwali khumi wonse adagona, amadafuula ayi ndi ndani? Zindikira kuti mene Yesu amapereka fanizo la anamwali khumi amatenga monga mezi machitika pakati pa Ayuda kuti maukwati awo amakhala pakati pa usiku. Anamwali amene akuatchula apawa ndi osankhika ochepa amene amakakumana naye mkwati. Naye mkwati pakudza samadza yekha, komanso zindikira kuti anthu am'mudzi amakonzekera kuti ukwati ulipo, amafuula pakati pa usiku. Apoganiza ndi ndani m'bale wanga? Funa tione ganizo limene likubwera mu verse 6 kuti wina adafuula kuti onani mkwati, tulukanuka kumana naye. Abwenzi, zindikirani kuti pakati pa usiku Yesu Khristu adza pakati pa usiku. Mfuu ukuyenera umveke ku dziko kuti onani mkwati, tulukanuka kumana naye. Yesu akudza m'bale wanga. Mkwati amene akudzayi ndi Yesu Khristu. Zindikira kuti anamwali khumi amenewa sadzuka ngati mfuu sumveka ku dzikoli. Popeza anamwaliwa kuti azidzuka nchifukwa kuti adamva mfuu ukumveka pakati pa usiku, tulo likadawakomera, adamva kufuula onani mkwati, tulukanuka kumana naye. Mu verse 7 akutitsimikizira mawu. Pomwepo anauka anamwali onse amenewo nakonza nyali zawo. Anthu adzingogonabe, zonse zikuchitika pa dziko lapansizi. Anthu azinena kuti ndi chitukuko. Ichi nchitukuko, ndi nthawi basi. Asingoti ndi nthawi. Ngati mfuu sumveka, anthu akhala bize kumangogona nkumaona ngati dziko lafika pokoma ili. Ndifake mu verse 7 akutiuza kuti anamwali khumiwa onse opusa ndi ochenjera omwe adadzuka mfuu utamveka nakonza nyali zawo. M'bale wanga, mawu awo kamamva, imva kuyitana kwa Mulungu wakumwamba. Ndi nthawi tsopano yokonza nyali yako. Alonda akuyenera afuule, akweze lipenga ku dziko lapansi, anene taonani Yesu akudza, konzekani, konzekani, konzekani ukumana naye. Ngati mfuu imene sumveka m'bale wanga, anthu adzingogona ndipo adzaonongeka. Kodi mukudziwa abwenzi, mene Yesu amabadwa ku dziko lapansi silinadziwe chifukwa linali bize muzochitika zake. Ukamwerenga Luka chapter 2 verse 1 mpaka na 20, sindiwerenga mavesi onsewo, ndangotenga mosankhika, koma nkhaniyo ndi nthawi yakubadwa kwa Yesu Khristu. Mu verse 1 muli mawu, ndipo kunali masiku aja kuti lamulo linatuluka kwa Kaisara Augusto kuti dziko lonse lokhalamo anthu lilembedwe. Pamenepa tsopano zindikira kuti nthawi imene Yesu amabadwa nkuti Rome akulamulira dziko ndi ukali wake ndi mphamvu yake, ndipo Kaisara Augusto kapena kuti Augustus Caesar ndi amene amalamulira. Malemba achitafotokoza kuti ndipo kunali masiku aja kuti lamulo lidatuluka. Augusto Kaisara adatulutsa lamulo la Kalembera ku dziko. Augusto adalamulira kuyambira mu 27 BC mpaka na AD 14. Mufumu wa Rome adapereka lamulo lokuti aliyense akuyenera kuti alembese dzina lake akhale mkaundula wa boma. Lero nanga ukaliyang'ana dziko lonse lapansi ndi ulamuliro wa Rome yemweyu akulamulira dziko lonse. Kuti kupano dziko lapansi lili bize pakalembera koma anthu sakudziwa. Ndifotokoza kalembero wake uti mu Daniel chapter 2 verse 40 pali mawu awo, ndi ufumu wachinayi udzakhala wolimba ngati chitsulo, popeza chitsulo chiphwanya ndi kufoketsa zonse, ndipo monga chitsulo chiswa zonsezi udzaphwanya ndi kuswa. M'bale wanga, mu Daniel chapter 2 mfumu Nebukadinezara adaona chifano chachitali mene muli maufumu omalizira pa dziko lapansi. Sadadziwa kumasulira kwake, koma Daniel adadza nkuzeuza mfumu kumasulira kwake. Mu verse 28 Daniel adauza mfumu Nebukadinezara anena, na mfumu Mulungu akuonetsani chimene chidzachitika masiku otsiriza. Ndi mu ndandanda maufumu amenewa kuchokera pa Babulo, Hamedi ndi Aperezi, Ahelene, mpamene pa verse 40 akunena kuti ufumu wachinayi udzakhala wolimba ngati chitsulo, popeza chitsulo chiphwanya ndi kufoketsa zonse. Ukaliyang'ana dziko lonse lapansi, ufumu wachinayi ndi ufumu wa Rome, ndipo Rome akufoketsa china chilichonse, Rome akuphwanya china chilichonse. Rome wapereka lamulo lakalembera ku dziko lonse lapansi monga adachita Augusto Kaisara mu nthawi yakubadwa kwa Yesu. Dziko lonse likuyenera kupangidwa register kudzera mu katemera. M'bale wanga, anthu simukudziwa, ndikudziwa zimenezi.
pakunena kuti sizokakamiza amene ndi mawu onyengerera. Popeza mfumu ya Rome Francis ikuyenda pena paliponse, meri kujambula uthenga uwu adali ku Iraki, akuponda pena paliponse, dziko lonse panopo m'bale wanga lili mu Kalembera tsopano. Ndi za m'malemba izi m'bale wanga ukuyenera kuzimvetsa. Ndi dziko Yesu mene amabadwa lidali bize mu nthawi ya Kalembera. Dziko linali bize ndithu, achuma adali odzikonda, ndi chifukwa chake osauka Yosefe ndi Mariya adasowa malo. Uwerenge mavesi onseyo ja 1 mpaka na 20 ndizingokamba mwapo ndi apo. Ndipo anthu adzamalonda adali bize kuphama kwa chawo. Monga dalili masiku a Nowa, chomwe chonse mene Yesu amabadwa dziko linali bize. Ndi kwake Yosefe ndi Mariya mene adenda nyumba za alendo zosiyanasiyana, adapeza monse mwadzaza azamalonda adali bize ndi malonda awo. Zikoti mu nthawi ya Kalembera Yesu akubadwa, dziko lidali bize, dziko lidali bize. Ukaliyang'ana dziko lapansi lero lili bize mu nthawi ya Kalembera iyi. Anthu adzachuma amalonda akuluakulu akupindula akupambana, anthu osauka akadakondezedwa mu nthawi iyi. Ndalama ikugwira ntchito. Ndowerenge nane mu verse 7 ndikutesa 2 verse 7. Ndipo iye anabala mwana wake wa mwamuna woyamba, namkulunga iye msalu, namgoneka muchodyera ng'ombe, chifukwa kuti anasowa malo mnyumba ya alendo. Yosefe ndi Mariya mu nthawi ya Kalembera adasowa malo mnyumba ya alendo, adakogona mukhola, namgoneka mwana muchodyera. Ganizo ndonena kuti mu nthawi ya Kalembera Yesu adabadwadi, koma uthenga wakubadwa kwa Yesu, uthenga wakubadwa kwa Yesu kumwamba kudadalira abusa aziweto okhala m'mapiri kuti anyamule uthengawo. Yehova anayipusitsa nzeru ya dziko lapansi, natenga zonyozeka za dziko kunyamula uthenga wamphamvu kuti Yesu abadwa. Mu verse 8 muli mawu awa: ndipo panali abusa mdziko lomwelo okhala kubusa ndi kuyang'anira zoweta zawo usiku. Akuti mu nthawi imene Yesu amabadwa, mu nthawi imene Kalembera amachitika, kunali abusa amene anali kodyetsa ziweto kumapiri a Betelehemu. Ndi akuti usiku omwewo nkumene uthenga udakapeza abusawo. Abusa okhala kunja kwa mzinda, malo achete ophunzira za Yehova poyang'ana chilengedwe, true education. Amadali kwa chete nalingalira zinthu za mnthawi yawo. Yehova anawadutsa anthu omwe inki a mu Yerusalemu. Yehova adawadutsa amsembe amadali mkachisi mu Yerusalemu. Yehova adawadutsa anthu achuma adali mu Yerusalemu, adawadutsa ndi uthenga kuti Yesu abadwa. Adanyamula uthengawo nakauza abusa amadali kumapiri a Betelehemu. M'bale wanga, lero dziko lili bize, kodi Yehova akudalira ndi uthenga kuti Yesu akudza, kuti ukhale mgulu akufuula, onani mkwati ali nkudza. Angelo adachita kutsika ndi ulemerero kudzapereka uthengawo. Zindikira kuti kumwamba kwakonzeka kuti masiku anu akumapeto pamodzi ndi angelo agwire nafe ntchito limodzi. Kodi iwe ngokonzeka? Zindikira pakati pa usiku Yesu adza. Ndipo angelo adapereka mfundo zokwanira kwa abusawo kuti azindikire kuti Yesu abadwadi. Mu verse 12, ndipo ichi ndi chizindikiro kwa inu: mudzapeza mwana wakhanda wokuta ndi msalu atagona modyera. Yehova adapereka mfundo zokwanira kuti mwina nkutheka kwabadwa ana osiyanasiyana, koma kuti mumuzindikire mwana amene tikunenayo zoti wabadwa mpulumutsi. Mukampeza mwanayi ndi wakhanda, wakutidwa, wagonekedwa muchodyera. Mulungu wakumwamba za moyo wathu adapereka zoti zindikiritsa zambiri Yesu akamadzata akudza. Ukamawerenga m'bale mu Luka chapter 21 Yesu adafotokoza, mukadzaona ankhondo atazinga Yerusalemu pamenepo. Ukaliyang'ana m'bale wanga dziko lapansili ankhondo azinga a Rome azinga. Ukamamva za gula wacho likunena za carbon free Sunday, zindikira kuti amene ankhondo a Rome. Ukamamva kuti mabishop a European Union amba kufuula kuti Sunday basi likhale tsiku lobwenzetsa chilengedwe, zindikira kuti ankhondo azinga Yerusalemu. Ukamwerenga Mateyu 24 verse 15 Yesu adalankhula mawu: ndipo mukadzaona chonyasa chakupulutsa chitema malo oyera, iye wakuwerenga mkalata, zindikira kuti m'bale wanga Yehova adapereka mfundo zokwanira kuti ife tikamakhala tizindikira kuti nthawi iyi yapitadi, nthawi iyi yatadi. Monga adapereka uthenga kwa abusa kuti mwanayo mukamuzindikira ndi ichi. Abusa awa
Uthenga adachita nawo mwachangu ataumva kuti kwabadwa mwana mpulumutsi. Sadachedwe, adachita mwachangu. Funso anga ndione kuti iwe uchedweranji. Mu verse 16 muli mawu awo. Ndipo iwo adadza ndi changu, napeza Mariya ndi Yosefe ndi mwana wakhanda atagona muchodyera atamva nkhaniyi. Abusa adathamanga kuchoka kumapiri ndi uthenga kuti wabadwa mpulumutsi. Adachita changu, malemba akuti ndipo iwo adadza ndi changu napeza Mariya ndi Yosefe. M'bale wanga ukumva uthenga. Ena uthengawu mudauyambira pa chiyambi chaka chatha. Koma kodi ukuchita changu chakutembenuka mtima m'bale wanga? Ukuchedweranji kubatizidwa? Ukuchedweranji kusunga sabata la Yehova chita changu? Ukuchedweranji kufalitsa uthengawu awuze anthu akufa opanda chiyembekezo, anthu akufuna adziwe Yesu. M'bale wanga tenga uthengawu mwachangu. Ambiri okhala mu mzinda uthengawu wakuti Yesu abadwa sadakhulupirire. Ambiri okhala mu mzinda sadakhulupirire. Ndikudziwa bwanji? Verse 17 mpaka 18 pali mawu awa. Ndipo iwo amene anaona anadziwitsa anthu za mawu analankhulidwa kwa iwo a mwana uyu. Ndipo anthu onse amene anamva anazizwa ndi zinthu abusa adalankhula nawo. Haleluya. Abusa atakamuyendera mwana, uthenga sadausunge wokha. Adanyamuka namawuza anthu mu Yerusalemu, wabadwa Mesiya, wabadwa Mesiya, wabadwa Yesu mpulumutsi. Koma kuti anthu ankangodabwa, amangozizwa kumosakhulupirira. Mwinanso iwe m'bale uthenga ukumva kumongodabwa, kuchitika izi kudziko lapansi, kuchitika izi, koma sukukhulupirirabe mpaka na pano. M'bale wanga usamalitse. Mu nthawi yakubadwa kwa Yesu koyamba, mfuu udamveka, wabadwa mpulumutsi, wabadwa Mesiya. Leronso tiye timveketse mawu. Onani mkwati adza, konzekani kumana naye amalawi. Mawu akuyenera kumveka mtumiki mnzanga, abusa shehe. Mawu akuyenera kumveka ku dziko lapansi kuti onani mkwati akudza. Ifa zochitika zonsezi zikuonekera kuti mdima wakuta dziko lapansi. Pakati pa usiku pafika, ndipo mfuu ukuyenera kumveka. Ine ndapanga chisankho kupanga mu Habakuku adachitira. Habakuku 2 verse 1 mpaka na 2 pali mawu awo. Ndidzayima pa dindiro langa ndikudzika pa linga, ndipo ndidzayang'anira ndione ngati adzanenanji mwa ine, ngatinso ndidzamuyankha chiyani pa choneneza changa. Habakuku adapanga chisankho choyima pa dindiro. Ndakuti adadzika yekha palinga. M'bale wanga khala palinga pa choonadi cha Mulungu akumwamba. Habakuku adapanga chisankho choyang'anira kuti ndione Yehova adzanenanji nane, ndipo adzandiyankhanji. Inenso ndapanga chisankho choyima palinga, ndifake ndipezeka pa mmawa mphepo ano. Ndapanga chisankho choyang'anira, ndifake ndikumayankhula zinthu zonsezi. Kuti wacho akupanga ichi, wacho akupanga ichi, bungwe ili upanga izi. Chifukwa chani konseko ndikuyang'anira ndione Yehova adzandiuzanji, ndipo ndidzamuyankhanji. Ima pa dindiro lako m'bale wanga. Koma kuti ukudziwa chomvetsa chisoni ndi ichi tsopano. Mmene Yesu adabadwa, abusa okhala kumapiri a Betelehemu nazindikira zinthu izi. Patadutsa zaka ziwiri Israeli asadadziwebe kuti Mesiya wabadwa. Ndikudziwa bwanji? Mateyu chapter 2 verse 1 mpaka na 16 uwerenge m'bale wanga. Ndipo pakubadwa kwache kwa Yesu m'Betelehemu wa Yudeya, m'masiku a Herode mfumu, onani anzeru akumawa anafika ku Yerusalemu. Verse 1 imene malemba akufotokoza zinthu momveka bwino kuti pakubadwa kwake kwa Yesu m'Betelehemu wa Yudeya, m'masiku a Herode mfumu. Kuluka kuja tawerenga kuti akuti m'masiku a Augusto Kaisara kudatuluka Kalembera. Apa kuti m'masiku a Herode mfumu, onani anzeru akumawa, anthu ochokera ku Arabiya adafika ku Yerusalemu. Atafika adatani ndifotokoza. Zindikira izi ka mfundo izi. Herode amakumutchula apa adayikidwa pa mpandopa ndi ufumu wa Rome, kuti zonse zimene amachita iye amachita kusangalatsa ufumu wa Rome. Herode uyu adachokera ku mtundu wa Esau a Edomu, amanali adani a Israeli. Sakadapanga chinthu chokomera. Sakadapanga chinthu chokomera. Ukaliyang'ana lero dziko lapansi, uyang'ane especially ku America, Biden amali pa mpando Joe Biden. M'bale wanga uzindikire kuti amuyika monso ndi ufumu wa Rome umwewu umene amuyika pa mpando Joe Biden monga adamuyikira Herode.
zonse zimene Joe Biden akuchita pano, akuchita zosangalatsa ufumu wa Rome. Uzitsate bwinobwino. Akamasayinirana zambiri, kuvomereza amuna akhoza makwatira amuna okhaokha, akazi okhaokha, nayikati mfundo tosiyanasiyana togwirika tokhudza iwowo. M'bale wanga azindikira kuti zonse zimene akupanga nzosangalatsa ufumu wa Rome. Werenge Chivumbulutso chapter 13 mufatsa bwino. M'bale wanga tsegula maso ako uone. Ukayang'ananso lero dziko lonse lapansi, olamulira dziko lapansi, atsogola zipembedzo zambiri akuyikidwapo ndi ufumu wa Rome, chifukwa afuna kukwaniritsa zimene iwo akufuna, monga ufumu omalizira pa dziko lapansi. Yehova anadalira nzeru akummawa, ochokera kutali kwa Arabiya namusiya Israeli. Chifukwa anthuwa adali owerenga, amawerenga nyenyezi, nazindikira nyenyezi kutanthauza chakuti muda adazindikira kuti nyenyezi yalo yaoneka apayi ndi ya Mesiya wabadwa. Ndadanyamuka komwe kwawo kutali, adakhala kuyenda kwa zaka ziwiri. Pomwe afika mu Yerusalemu, adapeza kuti mu Yerusalemu sakudziwa kanthu kuti mfumu yabadwa. Herodi sadadziwe kanthu, alembi sadadziwe kanthu, ansembe sadadziwe kanthu, koma zolembedwa anali nazo. Anzeru adafika nafunsa ali kuti amene anabadwa mfumu ya Ayuda, chifukwa ife tinaona nyenyezi yake kummawa. Atamfunsa chonchi, Herode adazizwa mpaka adayitana alembi, adawafunsa. Alembi adakatenga mabuku, nawerenga mabuku, adafika povomereza kuti ndi zoonadi zidalembedwa izi mabuku. M'bale wanga, ndimafuna uone mfundo iyi. Kuyambirira Yesu atabadwa, Yehova adadalira abusa Ayuda amene koma okhala kumapiri a Betelehemu. Adautenga uthenga nako opereka, koma Yerusalemu sadakhulupirire. Anthu adanyozera, sadazindikire. Yehova adapereka kampata ka zaka ziwiri, kufikiranso kuti mpakana izo adakhalabe mutulo na magonabe. Mulungu kenako adadalira anthu akunja kwa Israeli, koma anthu amamawerenga amene amadziwa zinthu nakhulupirira, amene adabweresanso uthenga wachiwiri kuti ali kuti mfumu. M'bale wanga zindikira, ukapanga chisankho chokhala chete, thandizo lichokera kwina. Ndipo uthenga uwu ufumu akumwamba iwo kadachigonera choncho, Yehova atulutsa amuna ena akazi ena matafuule monga nzeru akummawa, kuti ali kuti afuula anthu, onani Yesu akudza, konzekani, ufuu umveka pakati pa usiku. Mu verse 7 ndi 8 pali mawu awa. Pomwepo anauka anamwali onse amenewo, nakonza nyali zawo, ndipo opusa anati kwa ochenjera, tipatseniko ena mafuta anu, chifukwa nyali zathu zili kuzima. Amene ndi Mateyu 25 verse 7 mpaka na 8. M'bale wanga, anamwali 10 atamva mawu ofuula kuti onani mkwati, mpama adadzuka mkamba ukonza nyali zawo. M'bale wanga amene ukumva uthenga uwu, zindikira kuti ndi mbali imodzi yakufuula kuti Yesu ali mkudza. Konza nyali yako, konza nyali yako, si nthawi yosewera ino ayi, koma kupusa kwa anthu ena. Anamwaliwa sadatenge mafuta onjezera, mpama adamba kupempha kwa anzawo, tipatseniko mafuta, nyali zathu zili kuzima. M'bale wanga, moyo wako uyang'anire wauzimu. Maphunziro oyambira amapita tidapeza kuti nyali ndi mawu a Mulungu, tidapeza kuti mafutawa ndi mzimu woyera. Popanda mzimu woyera, m'bale wanga, kumva kuti Yesu Khristu akudza, koma kukonzeka kukuvuta. Ndi nthawi ino yolola kuti mzimu woyera alamulire moyo wako, kuti nyali yako iziwalabe. Ukhoza kukhala ndi Baibulo m'nyumba, ukhoza kukhala mkulu wa mpingo, ukhoza kukhala m'busa, koma ngati mafuta onjezera msupa m'moyo mwako, mzimu woyera sakulamulira, nyengo ikuvuta. Nyengo ikudzayi njosautsa. M'bale wanga, ndikambe mfundo izi kuti umvetse nyengo njosautsa. Mmene ndafotokoza za mabungwe angapo kuti akufuula, nkumana kuti carbon free Sunday, zimene zikulumikiza ndi mfundo zonse zimene ndazifotokoza kumbuyoko. Zindikira kuti njira imodzi yakuletsera carbon kuti asaononge chilengedwe pa dziko lapansi ndi kutseka ukamwa kwa anthu, zimene amapanga anthuwa. Ndipo pano akufuna kubweretsa malamulo onena kuti ngakhale galimoto zisamayende, akuti khali carbon free Sunday. Mwina ndikuwerengera mchingerezi pang'ono zimene gula wacho lafotokoza, ndikuwerengera pang'ono m'bale wanga kuti uzindikire kuti mlaliki zimene akulankhula iyezi sizamutu mwake konse. Ukawerenga pa wacho.org upeza mfundo izi akunena kuti from the very beginning wacho has been ahead of time. Akuti kuyambira pachiyambi gula wacho lakhalira patsogolo, akuti calling for a weekly climate lockdown. Ukuzimva mfundo zimene m'bale wanga? Ndakhanduka mba mothenga amene apitawa akuti wacho has been calling for a weekly climate lockdown. Akuti wiki ndi wiki kuzikhala tsiku limodzi lotseka, ma lockdown akhalapobe koma likhala tsiku limodzi. Ndakufotokoza motani, akunena kuti as the solution
to the climate crisis, a day without cars, no shopping, no work, just time for family and friends. Oh, mbale wanga taona akunena kuti ngati njira yokhayo yothanirana kuonongeka kwa chilengedwe kuthana ndi covid likuyenera kukhala tsiku loti galimoto zisayende, osakagula kanthu, osagwira ntchito, ingokhala nthawi yocheza ndi mabanja ndi abwenzi. Mbale wanga werengera udatosi upeza mfundo zimenezi zili mmenemo. Tamvanso china chimene akunena, a day when we give our planet and bodies a rest. The idea is the final crowning act. Crowning act. Mbale wanga pakati pausiku pali nkudza. Mathero a COVID-19 malamulo amene akubwerawa ukuloza pa nkhani ya siku la Sunday awacho afotokoza choncho. Akuti chimene chinchochitika chomalizira uwerenge chivumbulutso chapter 14 modekha bwinobwino. Ndikumalizana mbale wanga tagwira mfundo izi pakati pausiku. Ine zikama ndikamazimva ndikamawerenga ndikumaona mabelo akumwamba akuimba nginde kuonetsera kuti Yesu Khristu akudza mfumu ya ulemerero. Anthu awiri okha basi mene Yesu ambadwa koyamba ndamadazindikira kuti Yesu abadwa, anthu awiri okha basi. Luka chapter 2 verse 25 mpaka 32 werengapo saka muna wina. Ndiwerenga verse lochepa limodzi lokha basi. Ndipo onani mu Yerusalemu munali munthu dzina lake Simeoni, ndipo munthu uyu wolungama mtima ndi wopemphera, anali kulindirira matonthozedwe a Israeli, ndipo Mzimu Woyera anali pa iye. Ndipo anamuwulira Mzimu Woyera kuti sadzaona imfa kufikira adzaona Khristu wake wa Ambuye. Alemekezeke Yehova. Mu Yerusalemu Yesu atabadwa kunali kamuna wina dzina lake Simeoni. Akuti Simeoni amakhala mu Yerusalemu. Simeoni adali olungama mtima, Simeoni adali opemphera, anali kulindira kutonthozedwa kwa Israeli atapanikizika ndi ufumu wa Rome. Lero Rome alengeza Kalembera kwina kulikonse kudzera mukatemera. Mfumu Francis mwadatosiwa lamula zimenezi mungaye mfumu ya Rome. Ndakuti Simeoni adali munthu odzazidwa ndi Mzimu Woyera. Mbale wanga mafuta kodi watenga kuti ukamamva mfuu kuliona ni mkwati ali nkudza kuti ukhala okonzeka nyali yako ezi yakabe, koma Simeoni nyali yake imayaka. Ndakuti Mzimu Woyera adamuwulira Simeoni kuti sudzafa kufikira udzaona Khristu wake wa Ambuye. Ndipo munthu amene Yesu adabadwa, Yosefu adatenga mwana wake napita nayo kachisi, masiku akumpereka atakwana. Ndipo Simeoni sadali kachisi ayi, koma malemba afotokoza kuti Simeoni adabwera nalo akukachisi, ndipo ndi wansembe yekhayo amadadziwa kuti mpulumutsi abadwa. Ansembe wena wonse akadali mkachisi koma sadadziwe. Mbale wanga ukhoza kukhala mbusa, ukhoza kukhala shehe, ukhoza kukhala mkulu wa mpingo, mayi wa mvano, madolika, wina aliyense ukhoza kukhala. Baibulo nkhala nalo nyumba, koma zochitika za dziko lapansizi udalire pa Mzimu Woyera kuti udziwe kuti nthawi yakwana Yesu akudza. Ndi mu verse 36 muli mawu awa nkhani ya mkazi wina. Ndipo panali Ana mneneri wamkazi, mwana wa Fanuelo wa fuko la Aseri, amene anali wokalamba ndithu, amene sanachoke kukachisi, wotumikira Mulungu ndi kusala ndi kupemphera usiku ndi usana. Haleluya. Kudalinso Ana wamkazi mneneri yekhayi ndamenso adadziwa makazi wonse kuti Mesiya wabadwa. Akuti iye adali wokalamba. Mayi mukhoza kukalamba, mayi mukhoza kusowa mamuna, mayi mukhoza kusowa maphunziro, koma mudziweni Yesu. Bambo mudziweni Yesu monga Simeoni. Akuti Ana adakhala mwe otumikira Mulungu kachisi, ndipo sadachokeko, adali kupemphera kusala kudya. Nthawi imene ukhala ya malawa ansanga dziwani, ndi nthawi yopemphera usiku ndi usana, ndi nthawi yosala kudya kupemphera kwa Mulungu wakumwamba. Atichitire ife chifundo. Ndi nthawi yakufuulira kuti Mzimu Woyera alamulire moyo wathu. Ndi nthawi yakufuula kwa Mulungu mvula ya masika pa Chingereza matilata rain. Ndi nthawi yakufuula kuti Mulungu tidzadze naye Mzimu Woyera, chifukwa zoonekera zonse zaonekera kuti Yesu ali nkudza. Mbale wanga uchite chiyani tsopano mene pakati pa usiku pali nkudza, mene mawu akumveka ku dziko lonse lapansi, onani mkwati ali nkudza. Utani ukhale moyo wa pemphero, ukhale moyo wolindira monga Simeoni ndi Ana. Koma mawu omalizira Zekariya chapter 10 verse 1 pali mawu awa: pemphani kwa Yehova mvula
mnyengo ya mvula ya masika, kwa Yehova walenga mphezi, ndipo adzapatsa mivumbi ya mvula kwa yense zophukira kuthengo. Haleluya, litamandike dzina la Yehova, chifukwa mawu ake ngolungama. Zochitika za dziko lonse lapansi zikuonetsera kuti dzikoli likulongeza. M'bale wanga, konza moyo wako, monga achitira anasuku nthawi ikakwana yowerukira, amakhala kulongeza makope awo napepesa mapazi awo pansi. Zindikira kuti nthawi yakwana. Amene wandi maberu kuti Yesu ali mkudza. M'bale wanga, usakhale gulu anamwali wokumva kuti Yesu akudza kene kumkamba kupempha mafuta. Mzimu Woyera sagawana, m'bale wanga, sagawana. Imva mawu a Zekariya, pemphani kwa Yehova mvula ya masika. Ndi nthawi yakupempha mvula, ndi nthawi yakupempha Mzimu Woyera pa moyo wako m'bale wanga, chifukwa Yesu Khristu ali mkudza. Bwenzi, zindikirani kuti Yesu Khristu akudza. Onani, Yesu ali mkudza. Malawi, tembenuka, ona Yesu ali mkudza. Mozambiki, tembenuka, Yesu ali mkudza. Kufikiratso tsiku linalo tikumanga. Mulungu wakumwamba akusunge mchembekezo. Mulungu wakumwamba adalitse Malawi mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Achoke iye pakati pa abale ake, akakale dziko la chilendo, ablamu bwenzi la Mulungu, nayanganitsa mzinda uwo omangidwa ni manja mbuye, komwe iwo kakale uko pamodzi ndi kumvera Yesu. Dikilira mzinda omwe tikakaliteko, dikilira mzinda omwe tikakaliteko, dikilira mzinda omwe tikakaliteko, dikilira mzinda omwe tikakaliteko. Tidzakhala ansembe uko, talamulira naye limodzi, monga mzika zogulidwa ndi mwazi wa Yesuyo. Tipenyetsetse
tikakaliteko tidikilira zinao omwe tikakaliteko tidikilira zinao omwe tikakaliteko tidikilira zinao omwe tikakaliteko tidikilira